Oke teman-teman, ada yang baru lagi nih cara memperbaiki kulkas pintu 2 Ngopros merek LG. Kendalanya tidak bisa jadi es bagian atas dan bagian bawah tidak bisa dingin karena EPAP-nya ini dia ngeblok. Untuk deprosnya sendiri masih aman. Jadi setelah tutupnya ini dibuka, cover yang itu ya bagian kipasnya, baru bisa kelihatan EPAP-nya. Wujudnya seperti ini, cukup diatasi pakai air panas biar esnya ini dia lumer. Setelah selesai baru dirapikan lagi. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat.